pirthe kedo-un ahut keklem kedam mate rat akam keklempi mesen abangphu aphan pirthe pen avelo tangte kachetingneji aphan sungkrung ason. Lasonsi Phuloni constituency keparlo Tarabasa Sokum Tokbi arong amekar Kania Timung lapen Kaban Rongpipi asopo akidisi Bapuram Timung aphan hem isi rong isi jirpi jirpo atum pen kachikimo pon. Alangli amahang kethek lake kedamtang 1977 aningkan Arkoi achiklosi niphai 2 arnisi amahang theklo. Lapen alangli rong kachevoi lake 2021 aningkan Aru niphai 15 arnisi chevoilo. Karbi Anglong Live apherangke pen kahumri dam ahut inut Bapuram Timung alang lake 2005 lapen 2017 aningkan an Karbi Anglong along mountaineering mate inglong karlu anat kangthurpon kepangtangpon abangphulo. Alangli kongchunbang asaisi keklem cherapdunbom lapen Karbi ariso ejang atum aphan kejapon abanglo lapen alangli Red Cross along ta cherapdun abanglo. Lasi pini apor alangli bangso pirthe pen kavedet ke kanohok thetanlo. Kardom, pini neli dak kedo ke lahenlo Tarabasa mate Phuloni constituency keparlo Tarabasa Sokum Tokbi arong si do. Pini nelitum dak Karbi Anglong Live pen nangkahumri nangkok athe ke lahenlo. Ladak inut Bapuram Timung pu alangli kedamtang aningkan ahut mountaineering mate inglong karlu anat alangli kepangthurpon abang mate kepangtangpon abang, rat asai klempon abang. Lasi alangli aphan pini ke ningkan isi alangliphan kachikimo arnilo. Lasi labangso kachikimo alamthe lapen kedamtang kopi pisi alangli klempon ma, alanglitum hem hum belek itum arjupon nang. Lasi pini ningkan isi kechok ahut rong isi lapen mountaineering along klemrappet atum penpen kachikimo asai dengpon. Alangliphan chomrong me pedodun long peme lonang pusi sai dengpon mate akarjong ning kangsam papedodun nang pu mathaponsi bangso kachikimo asai dengpon. 15 May la first neli punulo mountaineering along alangli arpu dodun aphan, Karbi Anglong pen ta penang la KAFAKA lapen Red Cross Society along ta arpu dodun. Lasi pini ke first death anniversary, lasi nelitum pini pute family lapen ladak rong isi chikimo padopon lapen ladak la chikimo along KAFAKA lapen Red Cross Society lapen KAFAKA mountain labang chaso kati pen. Phuloni pen Dirchona Rongpi lapen Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.